La idea es, bueno, mientras nos tomamos un café, que la gente pierda el miedo a abrir sus objetos, Sí. porque hasta que tú no lo abres, tú no lo conoces, tú no lo reparas, no sos realmente el dueño. Pero ¿qué fue lo más difícil que te trajeron que vos dijiste, bueno, vamos a intentarlo? O lo más complejo. Lo más complejo son cámaras de fotos, Sí. porque son engranajes plásticos y hay un proceso que cuando la lente sale tiene que estar sincronizado para decirle estoy afuera. Entonces lo puedes montar bien, pero si no has hecho bien el proceso, él piensa que está adentro cuando está afuera, entonces te puedes Es tirar 3 días. claro, es súper complejo.